Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Хӑйсен ӗҫченлӗхӗпе, хастарлӑхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ чутайсем. 2017 ҫулта ӗне вити ҫӗкленӗ, кӑҫал вара ҫӗнӗ йышши сӗт сумалли блок туса лартнӑ. Коминтерн хуҫалӑхри пысӑк комплекса инвестици проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май тупнӑ вӗсем. Мӗнле майпа 500 ӗнене икӗ доярка сума пултарать? Ҫакна эпир вырӑна ҫитсе куртӑмӑр. Акӑ вӑл пысӑк технологи. Кун пекки паянхи кун тӗлне республикӑра ҫук-ха. Кӗске вӑхӑтра 500 ӗнене малашне икӗ доярка суса ӗлкӗрӗ. Карусель евӗр сӗт блокне чикӗ леш енчи ӗҫ опытне тӗпе хурса ҫӗкленӗ чутайсем. Паян-ыран ӑна ӗҫе кӗртӗҫ. Кунта мӗн пулса иртнине вара пӗтӗмпех компьютер урлӑ сӑнама пулать. Унсӑр пуҫне кирлӗ хыпарсем те пухӑнса пыраҫҫӗ пӗр вырӑна. Ҫак дойльный молочный блокра пӗтӗм пыракан ӗҫ компьютер ҫине веҫ кӑтартать. Унсӑр пуҫне кашни ӗнен сывлӑхӗ мӗнле, тата вӑл ирхи сӗт мӗн чул парать, каҫхи сӗт мӗн чул парать, унӑн сӗтӗ таса-и вӑл, таса мар-и, маститлӑ-и, пӗтӗмпех ҫакне компьютер кӑтартать. Ҫавӑнпа ҫав компьютерпа зоотехник-селекционер пирӗн ертсе пырать пӗтӗм кӗтӳпе. Если чирлӗ ӗне пур пулсассӑн, ӑна тӳрех уйӑраҫҫӗ вӗсем карусельтен тухнӑ ҫӗрех. Унпа вара ветеринар хӑйӗсене тӑвать. Коминтернта тӑрӑшакансем мӗн пуррипе ҫырлахасшӑн мар. Малашне кунта тепӗр 600 пуҫлӑх ӗне вити тума палӑртнӑ. Ҫапла пӗтӗмпе 7-8 пин тонна сӗт суса илме планлаҫҫӗ вӗсем. Паха сӗте вара ӑҫта вырнаҫтарас тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Пур ҫӗрте те ӑна хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май халӑх пуҫарӑвӗ программӑна та хастар хутшӑнаҫҫӗ чутайсем. Кун пирки районти иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗҫ. Ҫапла 2018 ҫулта 15 проект ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал тепӗр 46 заявка тӑратнӑ. Пӗлтӗр эпир республикӑпа, республика калӑпӑшӗ илес пулсассӑн, 264 проект хута ятӑмӑр. Кӑҫал документсене панӑ тӑрӑх 477 проект. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Тата ытларах лайӑхрах ӗҫлесессӗн эпир хӑш-пӗр тавлашуллӑ ыйтусене часрах татса паратпӑр. Ҫитӗнӳсемпе танах Хӗрлӗ Чутайра ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Калӑпӑр, вырӑнти ҫулсене юсаса ҫӗнетмелле. Кӑҫал шӑпах ку енӗпе тимлеме палӑртнӑ. 90 миллион тенкӗ хыснаран уйӑрнӑ ӗнтӗ.